It's called Vitzer. That's the Vaz. It's called $600 damage. Shylock, $1,200 damage. Lucky Vaz, 17,000 damages. Chewick, $50,000 damages. Chickjaw, $60,000 damage Vaz. Golden Eye Vaz, $120,000 damage. It's called Aaron Anna Cameron, $166,000 damage Vaz. Bonji Buddy Vaz, $170,000 damage. Bad Rabbit Vaz, $200,000 damage. Ice, I-X, $230,000 damage. You Are an Idiot Vaz, $283,000 damage. Crypto Wall Vaz, $325,000 damage. Cobweb Vaz, $350,000 damage. Citadel Vaz, $500,000 damage. Bug At Vaz, $670,000 damage. Too Big Pig, $700,000 damage. Elk Cloner, $1,000,000 damage. I call it StuNet Vaz, $1,023,000 damage. Watch out, Vaz, $1,050,000 damage. Hard Wire, $1,000,000 damage. Crop Range Rover, $2,400,000 damage. And Bang Vaz, $3,000,000 damage. Crypto Locker, Vaz, $3,200,000 damage. Creeper Vaz, $5,000,000 damage. Blitzwood Vaz, $10,000,000 damage. Crypto Jacket Vaz, $34,000,000 damage. Toby Dino, $37,000,000 damage. Flashback Vaz, $80,000,000. A few moments later. My Doom Vaz, $38.5 billion damage. Ha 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 ha